Suci. لقد جاءوا لقد جاءوا بذنب يستغفرون الله. يا سيدي، يا سيدي، يا رسول الله، يا رسول الله، يا من له جاه عند الله. إن الموصين قد جاءوا، إن قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله. وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد. صلوا عليه. وسلام مستمر صلى الله عليه. كل حين يتجدد. صلى الله على محمد، مرحبا. يا رسول الله. صلى الله عليه وسلم، مرحبا. صلى الله على محمد، مرحبا. يا رسول الله. صلى الله عليه وسلم، مرحبا. صل على محمد. عليه وعلى آله وصحبه. Petteng neng dâlem. Ta' peddhâng, peddhâng. Oh, bânnya'. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah tatimmus shalihat. Assalatu wassalamu ala sayyidis sadat, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ahlul qadat. Amma ba'd, hadratul muhtaramin, sadatinal alawiyyin, para habaib yang saya ta'zimi, saya muliakan, khadimul majlis, Al-Habib Syauqi bin Alawi bin Hasan bin Umar Al-Habsyi, Al-Habib Abu Bakar Al-Hamid, Al-Habib Habibi, Al-Habib Husin Al-Habsyi, Al-Habib. Ndak ada Habib-Habib. Ndak, anu. Dapat Lailatul Qadar berarti. Para asatid, Al-Ustad Sulaiman, Al-Ustad Nurul Huda, Al-Ustad Kapolsek, Al-Ustad Haji Abdul Rasyid, bân para asatid salaèn, para Lora Afa, mau ta' ngedhi'in ta'? Lora Afa, sè palèng ghântheng. Salam Muhammad. Para ca-kanca, tan-tarètan, jamaah rutinan sholawat subuh yang mudah-mudahan semua diberikan kesehatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga Sohibul Bait, Bapak Herdianto. Mudah-mudahan apa yang diniatkan oleh beliau, hajat-hajatnya dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Ta' jhâng-lanjhâng nèka para rabu, para tarètan. Polana ngèddhin Pak Ketum, kaulâ sarong tako' kennèng tajâ' Pak Ketum. Mon abit ghâllu. Salam Muhammad. Pola ghântè'èn BHS ta' apa-apa mon tajâ'. Alhamdulillah, puji sokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ètakdir kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan keistiqomahan, diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih bisa menghadiri majelis-majelis ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kita haturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang setiap hari kita membaca salawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sè ghun salawat sè palèng bhânar nèka salawat subuh. Mon majelis-majelis sè laèn libur, setelah Ramadan baru buka lagi. Majelis subbhân, majelis kabbhi karo prèi. Bâdâna marèn tellasan. Tapè shalawat sobbhu, gas terros, kan ghi? Prèi tello arè. Mon bisa ta' osa prèi, can, masa'an. Di masa'an molo soro dâteng. Salam Muhammad. Al-Imam Syekh Yusuf Al-Qaradawi, beliau mengatakan, "Ad-din wad'un ilahi sa'iqun lidawil uqulis salimah bikhtiyarihim ila ma fihi shalah fil hal wal falah fil ma'al." Al-Imam Syekh Yusuf Al-Qaradawi, onèng bân Yusuf Qaradawi? Orèng ka'emma? Jârèken. Syekh Yusuf Al-Qaradawi, para rabu, para tan, mufti Mesir, beliau mengatakan, "Ad-din, agama nèka, para rabu, para tarètan, wad'un ilahi sa'iqun lidawil uqulis salimah." Agama ini adalah suatu aturan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa'iqun lidawil uqulis salimah, yang mana aturan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mendorong diri kita bagi orang-orang yang mempunyai akal yang salimah. Ketika seorang hamba, para rabu, para tarètan, kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika diperintahkan sholat, kaulâ sareng ajunan sadhâjâ melaksanakan ibadah sholat. Ketika diperintahkan kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala berpuasa, abdhina sareng ajunan sadhâjâ apowasa. Maka di sini kata Al-Imam Yusuf Al-Qaradawi, beliau mengatakan adalah orang-orang al-uqulis salimah, mempunyai akal, mempunyai jiwa yang selamat, mempunyai akal yang sehat. Wa mukhalifu, dan kebalikannya, ketika orang-orang diperintahkan sholat, tidak sholat, diperintahkan puasa, tidak puasa, berarti ada yang konslet nèka, para rabu. Al-uqulis salimah, akalnya tidak berjalan dengan semestinya. Nah, ghi napa nyamana? Ghi pon kasar pon orèng ta' bârâs na pon. Nah, tapè kaulâ sareng ajunan sadhâjâ melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu adalah orang-orang yang mempunyai uqulis salimah bikhtiyarihim, dengan pilihannya sendiri. Ndak ada orang puasa, orang sholat nèka karena terpaksa sobung, karena kemauan diri kita. Karena kita adalah hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bikhtiyarihim ila ma fihi shalah fil hal. Apa yang ingin kita capai, para rabu, para tarètan, apa yang ingin kita capai daripada kita melaksanakan ibadah sholat, melaksanakan ibadah puasa? Ila ma fihi shalah fil hal wal falah fil ma'al, yaitu tujuannya adalah mencapai kebaikan di dalam kehidupan di dunia, wal falah, dan kebahagiaan fil ma'al, dan kebahagiaan di akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, para tarètan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam semua thariqah, thariqah nèka bânnya', para rabu, para tarètan. Thariqah nèka di dalam thariqah Ahlus Sunnah wal Jamaah, al-mu'tabarah, yang tidak menyesatkan thariqahnya, ini sekitar ada 43 thariqah. Ada thariqah Tijani, thariqah Naqsabandi, thariqah Al-Qadiriyah, banyak nèka. Bâdâ 40 lebbi. Tapi inti daripada thariqah nèka, intinya adalah ada empat prinsip daripada thariqah tersebut. Ada thariqah Bani Alawi, thariqahnya para habaib di Kota Tarim itu namanya thariqah Bani Alawi, yaitu at-takhfifil mu'addah minat ta'am. Ada empat daripada kesemua thariqah ini, intinya adalah ada empat. Yang pertama, at-takhfiful mu'addah minat ta'am, yaitu takhfif daripada, meringankan daripada makan. Èngghi ka'dinto mabânnya' puasa, para rabu, para tarètan. Kiai As'ad Samsul Arifin, Sokaraja, para rabu, para tarètan, puasa selama 30 taon, para rabu, tarètan. Kowat sampèyan, 30 taon? Mangkana puasa 30 taon, bagaimana santri-santrinya beliau jadi santri-santri yang bermanfaat? Dan juga menjadi muassis daripada Nahdlatul Ulama. Mon sampèyan ghi' ollè 2 arè, alhamdulillah, puasa sudah dapat 2 hari, kurang 28 hari. Aduh, ghun sabulân sampèyan. Kan ghi? La serrowan sampèyan nèka. Makanya di dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Di dalam perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini termasuk daripada jamak. "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman. Ma' ta' mufrad. Mufrad nèka ghun sèttong. Kenapa kok diperintahkan semua orang? Karena di dalam Ramadan banyak yang berpuasa daripada yang tidak puasa. Beda, para rabu, para tan, beda kalabân puasa Syawal, puasa Sabâl. Mangkana kan bâdâ neng dâlem Jumatan karo khotibah. "Wa qad warada fil khabar anis sayyid, an sayyidil, apa, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, 'Man shoma Ramadan, summa atba'ahu sittan min Syawal, faka'annama shomad dahr kullu.'" Sè maca khotib ta' apasa pas 6 Syawal, warna ka sè bâjâ. Karè man-manyaman khotbana, kan ghi? Man-manyaman khotbana, barang siapa yang berpuasa 1 bulan penuh di Ramadan dan diikutkan 6 hari di bulan Syawal, maka sama seperti puasa 1 tahun penuh. Tapè ta' apasa. Ya, mudah-mudahan dengan mungkin niat khotibnya menyampaikan seperti itu agar supaya dia juga kuat. Kan ghi? Ta' kodhu sè menyampaikan harus juga mengamalkan. Ndak harus. Nah, tapi ada sebagian ulama yang memang ketika menyampaikan, para' pon. Oh, talèbât. Ketika menyampaikan khutbah, menyampaikan mauidhah, sebelum menyampaikan, beliau sudah melakukannya. Pernah diceritakan para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tabi'it tabi'in karo, sebelum menyampaikan khutbah atau mauidhah hasanah, beliau juga menyampaikan. Ya. Ya, èngghi, para rabu, para tarètan. Maka dari itu, puasa. Kenapa kok puasa 6 Syawal itu lebih berat daripada Ramadan? Karena Ramadan nèka bânnya' kancana. Mon 6 Syawal nèka, aku sakonè' sara kancana. Èngghi. Oh, èngghi. Ghudhâna bânnya'. Ah, ghudhâna bânnya'. Bâdâ kancana. Wah, apasa, Bun? Wah, engko' apasa ngèdingngaghi ustad ro ngoca' mon pasa sabulân Ramadan ètambâ'aghi 6 arè bulân Syawal, maka pasa padâna bi' sataon. Wah. Adhu, ngoca'na kanca nèka kennèng kanca. Oh, ambu marè la. Ih, satèya ghi' bânnya' jon-jojon, bânnya' tim serbu. Wah, nèka sè bahaya nganè kèya. Jhâ' 6 bulân Syawal nè ta' kodhu langsung, bisa pertengahan, bisa akhiran. Nèka pon tandhâ-tandhâ anu pon, ngerosak nèka kan nèka. Ah, nèka. Maka dâri ka'dinto para rabu, sè palèng berrâ' adalah puasa 6 hari di bulan Syawal. Karena bânnya' ghudhâna, bânnya' cobâna. Nah, mudah-mudahan kaulâ sareng ajunan sadhâjâ makè la ta' dâpa' 6 arè bulân Syawal, palèng enten saarè pon, saarè, di-budi karo pon, di-budi bulân Syawal, sempattaghi. Nah, mon ghi' awal-awal biyasa ta' bisa, ten. Mon neng Indonesia nèka malarat, para putra. Kecuali di kota Tarim, di Yaman, kassa' serentak. Marè tellasan, kalagghu'na padâna bi' pasa'an polè. Nah, mon nga' neng Kraksan, pokok neng Indonesia nèka pon malarat. Karena sudah kue-kue sudah disiapkan, nah, nèka. Èman tako' ayem, can. Oh, nèka bahaya, nè. Kan gitu. Salam Muhammad. Maka dari itu, apa amalan daripada thariqah-thariqah yang mu'tabarah adalah memperbanyak berpuasa agar supaya derajatnya diangkat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-Sayyid Al-Habib Umar bin Muhammad bin Hafid, ada beberapa ciri-ciri orang yang puasanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, èngghi ka'dinto, ziyadatul iman, akan bertambah keimanannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu menambah keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga yang kedua, ibadahnya semakin bertambah giat dari hari-hari yang sebelumnya. Yang ketiga, dia semakin tidak suka terhadap kemaksiatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang keempat adalah ziyadatul mahabbah, bertambahnya mahabbah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mahabbah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan amal ibadah kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, puasa kaulâ sareng ajunan sadhâjâ di akhir-akhir Ramadan nèka diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikabul kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kaulâ sareng ajunan sadhâjâ masuk di dalam bulan Syawal, dimasukkan di dalam predikat orang-orang al-faizin, al-maqbulin, orang-orang yang beruntung di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dimudahkan kaulâ sareng ajunan sadhâjâ masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala dan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dengan para habaib-habaib kita, orang-orang soleh kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sawa'is sabil. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.